Good morning. How are you today, student? Today we start a new unit, theme 5. Today we talk about how weather change, okay? How weather change اللي هي تغيرات ال weather، الطقس، okay? تغيرات الطقس. Weather change from day to day. انتوا بتعرفوا يا ثامن انه الطقس عنا بتغير من يوم ليوم، واحيانا sometimes from hour to hour, okay? From day to day or from hour to hour. Some day it can be sunny, another day cloudy, another day windy or rainy, okay? Weather also keeps on changing during the year. هلا okay، هو مش كل يوم نفس الشيء او مش كل ساعة نفس الشيء، بس في عنا بال season، ال season اللي هي الفصول، بتعرفون انتوا يا تعمل الفصول الأربعة، keep changing، بحافظ على تغيراته بهاي الفصول. يعني during the summer season it is very hot, okay? Summer is very hot. After the summer season comes the rainy season, okay? After summer comes the rainy season اللي هو ال winter، فصل الشتاء يا تامن. إذا بأول فقرة الفكرة الرئيسية بدك تعرف ليها يا تامن أن ال weather change from day to day or hour to hour, but the weather keeps on changing during the year. يعني بالسمر بيكون ال weather شو؟ hot, okay, حار بالسمر بالصيف. وبعدين عنا بعد السمر شو بيجي عنا؟ rainy season اللي هو ال winter season, okay, winter season. بالفقرة الثانية بحكي لك يا تامن most of the weather changes happen because of the sun. شو السبب ال change بتصير عندنا بال weather؟ ال sun, okay. سبب ال change اللي بتصير بال weather يا تامن اللي هي مين؟ ال sun. ليش ال sun؟ هلا بدنا نعرف. بحكي لك the earth rotates on its axis and also revolves round the sun. أخدتوها قبل هيك يا تامن أنه الأرض شو بتعمل؟ بتدور حوالين حالها وبتدور حوالين الشمس. هلا بتدور حوالين حالها بدنا نتركها لأنه هي بتعمل عنا الليل والنهار، بس دوران الأرض حوالين الشمس شو بيشكل عنا يا تامن؟ الفصول الأربعة، four seasons, okay. فبحكي لك السبب بتغير هذا الطقس لما حكينا أنه بالسمر بيكون hot وبال winter بيكون rainy، اللي هو أنه the earth rotates on its axis and also revolves round the sun. Air revolves round the sun، أنه الأرض بتدور حوالين مين؟ الشمس. As the result of this, different areas of the earth get heated. هلا لأنه ال earth revolves round the sun، في عندنا مناطق شو بتكون على الأرض؟ heated، and another area شو بتكون عندنا يا تامن؟ بتكون cold. مشان هيك بحكي لك the area of the earth which is in contact with the sun's rays for the longer time becomes more hot. هلا الجهة اللي بتدور فيها الأرض، هي الأرض earth، الجهة اللي بتكون قريبة من مين؟ من ال sun يا ثامن. هي عنا ال sun، okay، وهي ال earth. هاي this area is very hot, okay, this area of earth is very hot لأنه هي المقابل لل sun, okay يا تامن. إذا this area is very hot because it close up to the sun, okay, close up قريبة من مين؟ من ال sun. هلا بحكي لك كمان there are some areas of the earth which do not come in contact with the sun's rays very often, and that's why they are cold. The other areas, okay, do not contact with the sun، اللي ما بتكون متصلة أو قريبة من الأرض، شو بتكون؟ بتكون cold يا ثامن، okay؟ إذا الأرض شو سبب عنا التغيرات بال change of the weather؟ اللي هو the earth revolves around the sun, earth revolves round the sun. هلا في عنا area close up the sun. and area do not contact with the sun. اللي contact مع ال sun، ال area contact with the sun بتكون hot. ال area اللي don't contact with the sun شو بتكون عندنا؟ Cold. Okay، هذا بتحكي عنه هاي الفقرة. هلا عرفنا يا تامن ليش الطقس بتغير، weather change؟ Because the earth revolves the sun. Earth revolves the sun، ففي عنا area بتكون contact to the sun و area do not contact to the sun. What causes the wind to blow؟ هسه بنعرف طب الرياح شو سبب تكون تشكل عنا الرياح او كيف بتصير عنا الرياح. When the sun shines brightly, it heats up the ground. هلا انت بتعرف يا تامن انه sunshine، اشعة الشمس، sunshine شو بتعمل؟ بتعمل عنا heat لل earth، heat of ground earth، بتعمل عنا تسخين لسطح الارض. بالتالي ال air القريب من سطح الارض شو راح يصير فيه؟ راح يصير hot. Okay، ال air القريب من سطح الارض شو بده يصير؟ Hot. هلا دائما هي قاعده علميه انه الاشي الساخن بيكون اخف او كثافته اخف من الاشي البارد. Okay، الاشي الساخن اخف كثافه من الاشي البارد. فهلا صار في عنا hot air. Okay، hot air قريب من the earth. Okay، هلا شو بده يصير فيه؟ لانه بيكون عندنا lighter hot air، بيكون عندنا lighter يا تامن، شو بده يصير فيه؟ Rise up. Okay، rise up، راح يرتفع عندي للاعلى، rise up. هلا شو بده يجي محله هون بده يصير قريب من الارض؟ اللي هو cool، cold air، cold air. Okay، عرفنا شو السبب تدفق الرياح، wind to blow. What causes the wind of what causes the wind to blow؟ بدي اعد لك اياها يا تامن، انه هلا ال sun shines، okay، sun shines heat the air، sun shines heat the air، air becomes hot air. Okay, air becomes hot air. هلا صار عندي hot air، شو بده يصير؟ Lighter. Okay، بده يصير عندنا ايش؟ Lighter. لما بده يصير lighter بده rise up، يرتفع الى الاعلى، rise up، يرتفع الى الاعلى. هلا ارتفع الى الاعلى، شو بده يجي محله؟ Cold air. Okay، بده يجي محله ال cold air، وبالتالي هيك تستمر عندنا ال wind blow. هذا ال cold air ال sun راح تعمل له heat، فبصير عندنا hot air، بعدين rises up، بعدين بيجي مكانه cold air. فهاي دورة مستمرة لل wind. Okay، طب هلا رح نحكي عن what causes land and sea breezes. Okay, what kind what causes land and sea breezes، يعني رح نحكي عن الارض ونسيم البحر. Breezes معناها نسيم يا تامن، breezes نسيم، نسيم البحر. If you have gone to the seaside, you would have noticed that the wind blows from sea to the land during the day. At night، هلا بالنهار yes، بالنهار at night ال air بتدفق عنا من ال sea to the land. Okay، من ال sea to the land at night. The wind blows from land to sea. Have you ever thought what this happened at the daytime? Okay، اذا نعيدها مرة ثانية يا تامن. هلا انا بالنهار عندي the daytime ال wind بينتقل عندي من ال sea to the land، هاي ال sea to the land. امتى هذا؟ During the day، خلال النهار. Okay، ال wind بينتقل عندي من sea to the land. اما عندنا بال night يعني بالليل، ال wind من وين لوين بتتدفق؟ من land to the sea، العكس، من land to the sea. اذا during the day the wind blows from sea to the land. Okay, the night the wind blows from land to sea. واضح يا تامن؟ هاي الفكرة الرئيسية بهاي الفقرة، انه بدك تعرف عند الرياح من وين لوين تتدفق during the day، during the day and the night، عكس بعضهم. ال day من ال sea to the land، ال night من ال land لل sea. هسه بحكي لك land comes very hot due to the heat of the sun. هسا ليش ال earth بتصير عندنا سخنة يا تامن؟ لانه بيتم عندنا تسخين الارض، heat of the earth. Okay, ال sun تعملنا heat of the earth. We cannot walk barefooted on the road in hot summer day. هلا بال summer day بتقدر انت تمشي حافي على الارض يا تامن؟ لا طبعا، لانها شو بتكون ال land؟ بتكون very hot. Barefooted اللي هي حافي القدمين، barefooted، barefooted حافي القدمين. هلا انا ما بقدر امشي barefooted on the land in summer day لانه بيكون very hot، okay، very hot. هلا بحكي لك why water does not get heated that fastly as the land does. If you dip your feet in the sea or in a swimming pool, you feel nice. It's not that hot as the land is. هلا بقول لك إذا أنت غطست رجلك، dip معناها غطس، your feet in the sea or swimming pool, you feel nice، رح تشعر بشعور حلو لأنه ال water ما باخذ درجة حرارة عالية زي ال earth، okay. هلا ال earth we cannot walk on earth barefooted in summer. We cannot walk on earth barefooted on the summer, but in water you can and you will feel nice, okay. In the water you can barefooted, you feel nice. واضح يا تامن لهون؟ okay، اليوم بنكون نهينا درسنا، بكره ان شاء الله بنكمل معكم. يعطيكم العافية.